Marĩtwa makwa nĩ Bethi Wambui wa Mwaũra. Ndĩraigua ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Nĩ ngũhika ngĩe gĩcũhĩ njĩkĩrwo mbete, ndĩ mũkenu. Ũngĩenda kwĩra mũthuri waku atĩ ũcio ũrakũhikia? Ingiuga Ngai amũrathime nĩ kũnjĩciria tondũ ndĩratũrĩte ndĩrirĩirie mũno na nĩ ngenete mũno. Take
Tutaangalia mahali mtu wenu atakaa ili pale. Nataka tupange hapa. Haya, tutokee kwa mwendo wa aste aste. Oya ikinya. Akuhereria hau ikinya. Tukele ni ikinya leo.
haiki mazingira. Mama kidogo. Kwaya tuanze wimbo wa misa.
sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakaza kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu katika kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na waoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Peter na Catherine, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Ndio. Ndio. Fred na Purity, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Ndio. Ndio. John na Florence, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Ndio. Ndio. Musa. Moses je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Ndio. Joseph na Priscilla, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Ndio. Ndio. Beth na Dominic, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Ndio. Ndio. Joina na Samson, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Yes. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote? Ndio. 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 Msikilize vizuri. Wale wasimamizi wa harusi, nyie sijawapatia nafasi ya kusaidia. Nyie nyamazeni tu, mimi ndio nawaongoza. Nyie nyamazeni. Acha kuambia shikana, fanya nini? Angalianeni. Hebu niangalia. Angalia mwenzako. Na waomba mpeaneni mikono ya kuume kwa kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Salimiana na mkono wa kulia. Mshike huo mkono, usikie kama ni yeye, na umshike vizuri asije katoroka. Na hii tunaenda mmoja mmoja, tunaanzia mwanaume. Peter Mungai, unampokea
Catherine Wangari awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Catherine Wangari, unampokea Peter Mungai awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Hiyo maiki inafanya kazi ifanye. Ndio. Fred Washu, unampokea Purity Kinanu awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Purity Kananu, unampokea Fred Washu awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. John Ndwati, unampokea Florence Mwikali awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Florence Mwikali, unampokea John Ndwati awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Moses Maina, unampokea Jane Mukami awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Jane Mukami, unampokea Moses Maina awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Joseph Mboro, unampokea Priscilla Wausi awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Priscilla Wausi, unampokea Joseph Mboro awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio.
Dominic Mwaura. Unampokea Beth Wamboi awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndio. Beth Wamboi. Unampokea Dominic Mwaura awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndio. Sangai. Unampokea Joina Wanja awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndio. Joina Wanja. Unampokea Samson Mungai awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndio. Wakisha kufanya hivyo, tunajua kwamba kuna harusi, si ndio? Wapigie makofi. Kubaliano wenu huo mlionyesha, sikana mikono, mmechoka. Kubaliano huo wenu ulionyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwasidishia wingi wa baraka zake, aliunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Sasa tunaingia kuleta pete. Wale ambao mna pete lete, tusibariki ndio waweze kupewa. Mwaminifu. Na sasa wanaenda kuvikana pete za upendo. Mume anachukua mkono wa mke wake, mkono wa kushoto, na mnainua mkono juu. Mkono wako wa kushoto na yangu iwe ishara ya mapendo yangu, iwe ishara ya mapendo yangu, na uaminifu wangu kwako, na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Bwana na la Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Amina. Wapigie makofi. Mwenzangu Purity, pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu. Iwe ishara ya mapendo yangu. Na uaminifu wangu kwako. Na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Mwenzangu pokea pete hii. Mwenzangu Fred, pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu. Iwe ishara ya mapendo yangu. Na uaminifu wangu kwako. Na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Wangu kwako. Na uaminifu yangu kwako. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu. Amen. Ishara ya mapendo yangu. Na uaminifu wangu kwako. Na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Nyamaze. Mwenzangu pokea pete hii. Mwenzangu pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu. Iwe ishara ya mapendo yangu. Iwe ishara ya mapendo yangu. Na uaminifu wangu kwako. Na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba, Mwana, na Roho Mtakatifu. Amina. Mwenzangu pokea pete hii. Mwenzangu pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu. Iwe ishara ya mapendo yangu. Na uaminifu wangu kwako. Na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu. Amina.
Sasa tuwapatie cheti cha kuonyesha kwamba wamefunga harusi siku ya leo tarehe 23 ya Novemba ya 2025. Tuwapige makofi. Joseph Mboro, wapige makofi wakipokea. Wanapokea wote wawili, hii sio ya mtu mmoja, hii ni certificate ya wawili. Ndio maana umekuwa kitu kimoja, tuwapatie 2 au 3 ni kitu kimoja, si ndio? Tuonyeshe, mtuonyeshe. Samson. The right stands the left. Right. Mungai. Gami. Wote inua certificate juu, mpigwe picha kwa pamoja. Washangilie vizuri. Sasa nawaruhusu muweke hiyo certificate vizuri mahali mnapojua kwamba imewekwa vizuri na iko salama. Tuwashangilie, alafu namuita secretary kwa ajili ya matangazo. Mkishahifadhi vizuri, tuende tukakaa. Tukiweka vizuri, tuende tukae. Wale ambao wamesimama, tukae. Yeah.
Shika hivyo. Hatimaye ni leo, ni siku yetu muhimu. Shika mwenzako wewe. Harusi yetu, uwepo wenu. Kwetu ni kitu, kwetu ni ndugu. Leo na kesho. Harusi maua. Wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Haya, mwanamke anazunguka hivyo. Weka mwili wako. Sote tufurahi. Suti. Haikuwa rahisi tufike leo. Kwenda hivi. Siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi. Sina kupenda. Haya, tuangalie wote hivi. Tuangalie pale sasa. DJ kidogo. DJ. Haya, toka ya hapo. Ihenya. Toka ihenya. Bi harusi akara hapa pale na bwana harusi. Ile toka toa tena huko leo. Haya, tuangalie hivyo. Haya, kuja pande hii. Hivyo. Haya, kila mtu tuangalie pande ya chini hivyo. Kila mtu angalie pande hiyo. Haya, simko sawa? Na nini anajua tuna mambo nayo. Aje turakame, wote tusimame sasa. Tukaribishe bi harusi wetu na bwana harusi. Kama kodo na gikoro ukira. Piga. Halo. Harusi tunayo hatuna. Sisikii vizuri. Harusi tunayo hatuna. Mchele tunayo hatuna. Kama mtararia, toka mrusha na kare, mtararia mdoso ni morogi. Mdoso tararia ni morogi. Harusi tunayo hatuna. Toro gamba hivyo beginya ndo katodo. Weka. Ni hada na mbote sipo kapodo. Kila mtu asimame. Haya hivyo sio mimi high five. Mwenye high cheka tukamburekie hege visio higasi ya wana. Tukamburekie mwenye itaguo kwa guo. High five huko mwenye itaguo kwa Mwaigoro guo. Are you ready? Ha, DJ Double B. Yesu nakupenda. DJ B bana shikiri. Yesu nakupenda kwa roho yangu yote. Haya, mko sawa? Shika mkono hivyo. Shika mkono vizuri. Mwenye itaya anatugia hikamodo wa gai. Haya, mwenye itaya Mwaigoro
Moyo. Haya kukoge oya. Okiria ni kukoge, okiria ni kukoge urigete thi. Kukoge urigete thi okiria. Bro mutirekanie na injui. Hi-fi rega na gyoguo. Hi-fi ni uguo ukaya iguru. Neguo. Haya geithia mrege hi-fi. Uguo mwa iguru. Haya kukoge urigete aguo ri. Takurehe haha. Haya tamwegeke mwegeke. Haya DJ kasa. Haya DJ number 2 1 2 go. Fanya hivi. Fanya hivi. Hey ya hapo. Yesu nakupenda. Mikono hivi. Mikono. Yesu nakupenda. Ajalia. Sikiria. DJ haya. Yesu sikiza Bado tuombe uniform katigwa. Haya, Yesu nakupenda fanya hivi. Yesu nakupenda hivyo. Kwa roho yangu yote. Majaribu yakikuja fanya hivi. Nisaidie kushinda. Unaona? Tuko sawa? Are you ready? Haya, DJ. Yesu nakupenda roho yangu yote majaribu yakinda nisaidie kushinda. Tuna hivyo. Yesu nishinda walisema wayuda ulisema. Yesu nishinda walisema wayuda. Leo ni siku ama si siku? Siku ya leo ni ya kufanya nini? Ati ni ya nini? Ati ni ya nini? Ni harusi. Tunayo kesho. Si ni leo? Si ni leo? Wacha nione wangapi nasema tuendelee na pidi.
Reke njigwe cia muthuri wa bata muno. Reke njigwe kami cia Bethi. Mutige Bethi ũguo. Reke njigwe kami cia Bethi. Reke njigwe kami cia Dominiki. Dominiki ameweza hajaweza? Ameweza hajaweza? Dominiki ni noma si noma? Ni noma si noma? Ako sawa? Haya DJ, mali safi Tito. Mali safi. Si mko sawa? Haya hii ni sasa ni ya mwisho ndio tukae chini Ndio tukae chini sawa? Hii ni ya bi harusi na bwana harusi. Si ndio? Materegete huyu. Haya, 1. Mko sawa? Are you ready? Are you ready? Mko sawa? Bamura ka odo. Era sio wetika maodo. Wetika maodo we. Mura wiki wako na togoka. Mura mmoja wa Bethi na Dominiki. Mura wako na togoka. Mko sawa? Haya DJ 1 2. Haya DJ Damobi. Hii ni mchana sasa. Mcheza kama nini? Hawili. Ndio. Na sauti mali safi Tito. Mrebelia. Mali safi Tito. Mali safi Tito. Mwisho yake kia mwisho ndio kulia Dominiki ya kia mwisho ndio tukalie hii na toki atia tuwe tukalie mko sawa bwana haraka juu kabisa Dominiki ata sawa haya Dominiki wiga urutira mundu waku mama urutira wega we mko muri ako ndama na ila nguvu ine kai basama menewe okay na dayo tu nitakubia no na dayo rugari mko sawa nada kuria Dominiki kioria kega no baba ito no koro na MC ni mabata magai kapo na koina kapo horera Dominiki nada kuria kioria kega na toni murareta ciana cia nyuri murerete na mundu meke na gutire tarwara na triga marware uga muri matikana ne ya uga muri matikana ne nini wale tore Jesu na mutumia ngirwara ukona mutumia ni arwara muno ma ari mure biyo wende ndugu wage wende ngari yake akamutara thibitari wende nginya kiri nginya baithi kiri ciothe wothe wage na mutumia akora mani wandekererie wone kukua ungikandira muthuri genuine ande monya batire ni tukire nake kuwe nakeo Bwana kwa mundu wana Dominiki wana Bethi boregetia guo maisha na okay sama wale ndo negokira wana Bethi Joru ndio mwana mgongo wake nere alamo mpika mwana kaka nyita huyo tigawa wana tigawa na Bethi kai basi mwana kwa oregale mwana kwa guo oregale Bethi no ye ina makumira na manganga wanganga ya tigawa bora kwa nganga na kumefaida atani mrito akalito hako ni mrito yita mudhuri dia nganga tuana mudhuri siapa tabi sawa kai Dominiki kwa wira wangu nita nita mwariki ono wako wapere mutumia kuremwa nikuraija mugongo wake ngaria muraga moro manyi nai nake ko akiga mwana natike timbere na tirona na wake ndio kwa kwa rona abeli na wana muthuru cio mandari kibo kwenda kumuikira
na mawethire kinya nduthi kinya ngari kinya ki na arakura mabethi ma wandekereirie nguo ngikata mutumia jeni mugongo na mimi kiwa ng'ong'o amena we dono mena ule amera ndaimwira daima wekuo si tuko sawa ndio wa time ndio wake bride ndio tuma matimutinaina mko sawa hivyo tena ndio guo kama turenzo tusaka tena ndio gaima ndio wa time kama turie tusaka tena ndio haya DJ wewe bara msana ya totore bride haria kwa chukua neno harusi anarusi takaa pale bride wakae nyumba yao tuingia arogameria kemeha baya wa muthuri ukamwona uyu ndorera andu aya haria hau hone ukundorera andu aya bride na mama rumiriri muka thutha wao family yothe ya nyina wa Sarume tuko tujukue ya kianda wajukue ya kianda family ya itha wa Sarume tuko tujukue ini area haya DJ Chef aito bagaro tumo na ito jaga gani to agiteo bagaro gani to agiteo joka bagaro tumo mari kugira athutha aganira mapa athutha na group yothe bagaro group yothe mahegero irio atugithia na mbere acio andu matakwira to irio na wakoro wakinya ndagikeno irio ni nyingi mundu wothe ni akuria joke dagathe brother Moses hari mutha wito hari my brother Moses Mariako please kabisa jaba yawe no ndiri itheru mundu akwa kugira mundu aku kana mutire nyumba Tena mwathi mwini mwega tena kinya mwathi egoko tena Mirika egoko bada Mirika thia ke DJ haraka Mirika eko ako wapi Mirika kana likuo mwothe na unaniki naye mutha nawe unaniki nawe haya mwathi ako wapi ni wewe mirima ini mwita maritwa nginya ngarigwo ndinjuma
Ongera kurugiro keki ina sama. Ihana mwiritu oyo. Muone nigetha tuteithanie. Ugo ngwegere kaunda ngegere mwathi nigetha atumire rwimbo na ruo. Nigetha otukiriaga andu athira bena gikmaikana kidogo kibaba kwa DJ dia kupange alafu ukuje. Baada mwathi atuinagire andu makiriaga please chef aito mwito no murutu mara muthuru wake koja mainete nginya makanoga. Maikara kwa tene cia Korea Don Bosco maikarira makanoga. Naragire wandu aya timu yake Brand Group othe matirikiro marete. Please chef kwa haraka sana iwezekanavyo, niangalia watu ndio mambo iende sawa sawa. Ndio tukuthie wega. Waka DJ hau mwathi nigetha tukwa tugithie wega. Hena timu ege ya Pioneer na iharirie mwathi aina ni Pioneer eguka turige na Mirika nigetha bange undu ucio kahora uguo. Pioneer ibangage mwathi harakisha. Chef please ndirona mubangiria andu yakwa ane wathungu akwaya muthio tumenyinuke ngorano na mahiga. Jana muthuri uria jana muri magaima ndakena ni bade mukenu mwana kawa muge kojo mwana kawa musendere ya ni ndakena atu movie uruki MC muge kojo junior nike uma kuo kwa wasarume kimona yaka muingi giki imaga mutine nyamu gima hau mwathi uko sawa. Watu wasisangae by the way. Tumekuja juu ya furaha. Kila mtu asikie akiwa fiti. Bodo gwe sawa na igwe mundu mukenu. Tukendere kira andu mugike kana muthenya wa muthi ogoya tuhengerire. Wagwe toho. Ubu no andu maikara marando akenu na maiga maiganeire. Maiga mari akenu maiga maiganeire. Tukite guku ndu wa Dominic na Beth. Matwetete na ikana na muno nigetha tukao tukiamia huki wao. Nigetha undu uyu ukiagirira. Nafikiria kwa sawa kama mwathi jajipanga itaita Pioneer sasa. Abaite siaki. Haya, Pioneer mko sawa? Pioneer mko wapi? Team Pioneer. Haya, kama hajakuja DJ, tuguzie tu kidogo. Amepata? Bado. DJ tokea karibu kidogo. Tukimwatagirira. Pioneer amefangage. Atia gaya. Mono muriega. Mono. Hana muraga thoni mwathi. Muriega. Zikai ugo goni muranyuna. Mono cio zikai ugo. Good. Kama letwa makwa njitagwo Miri Mwathi, mutogwo mwaigwa MC Agweta. Nie ndi mwini wa nyimbo cia kugoca Mwathani.
Kando no guo ndi murugi wa keki na ni ndugaga magongona-inĩ bado irio. Nĩ mũrĩtitagira wĩra? Wega. Nĩ mũrĩ togo ndĩmũhe namba yakwa ithĩtigwo? Wega. Namba yakwa nĩ 0757 787 Rutai thimũ. 373. Mĩrĩ marute thimũ. Rutai thimũ muoe namba ĩyo nĩ ũndũ wa keki ya next time. Ngenda keki ĩno ya methigũrũ nĩ wĩra wa Mĩrĩ ũcio. Ũyũ nĩ wĩra wa Mĩrĩ. Ũcio ũrona maitho hau rĩu ũcio. Nĩ wĩra wake. Njokere 0757 787 373. Nĩ ũguo? Rĩu no tũine ithĩtigwo? Haya DJ. Nikwambie. Sasa nikupigia vipi? Kuina rwĩmbo rwakwa rũrĩa rwerũ mũno. Icio ingĩ cie YouTube. Ũngĩenda kuona nyĩmbo ciakwa no ũthiĩ harĩa YouTube. Njĩtagwo Mary Mwathi harĩa YouTube. Hena rwĩmbo rwĩ hau rwĩtagwo no njikĩte wega. No gwa thaa ici rwĩtagwo Kĩmũrĩ. Mira,
Wewe mutinakena na kaitu kau wapi Songwe sikoga misi ya mwathi ama kama kigoro gwa kwa mai mohono kujesu ni mwathani ama kigoro gwa haya ugaya rathimwo athie kuraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndahoya ni macokaga mwathi wona wega utuma gĩcunjĩ gĩa 10 tukwekere ndamba. Haya, karibu sana Nyarari ya Murang'a nigetha utuhe rwimbo ya rese no banga mutha eni mutha ko rora wega. Haya, muko sawa oso Nyarari ya Murang'a riu hau karibu sana muriega tarike muboe kire na ni murite mucere kana mutinahuna andu agwitu muriega ringi tigai kuboe kaka ire tu ni twaheo riu officially riu tigai tu na riu ndirenda turugame tondu tutingiina rwimbo rwa kuruhia tuikarite thi nima aria mararia ni waria na hihi amwe mangiko marikitie ni makurugama koguo ndiramwihoya tu na tha cia Ngai turugame tuine rekei turugame tuine turuhie hamwe na Ngai Dominiki ni ndirakona hau na bara no rute ni kwarire eni mere ukatuine aha nawe turugame ine etha tuine kuruhia tuine mawega ma Ngai ni tondu Ngai ni atwikite wega twende DJ tusimame Michael, leo ya dhili lake ile. Yeah.
Asante sana. Thengio imuno ni kunyinithia na tukiri o hau mundu gwitwo Mugikunjo. Na niraruta wira mwega muno my brother. Thengio muno Nyarari ya Murang'a. Karibu sana. Eje muthe no ngwiyona kuria nenda-ini. Kuria gwo kwa Nyarari ya Murang'a. Gikuyu flavor kuu wothe ona andu othe ni makuyona kuu. Niguo. Eni. Na riu ndikiri o hau nyuma na ndumiriri nyuma nayo o nini nigutumitwo ni mundu witagwo Honorable David Macharia wa Gathoni. Ni mumui? Haya, ni mumui? Honorable David Macharia wa Gathoni ari MCA guku mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2022 na niwe ndumire muthenya wa muthi amba azira mundu wikaine ta Beth na muthuri wake ndemere congratulations ni tondu wa milestone yo Ngai arikia gukorwo akimakinyukithia na oho akindumanaga bahasha gake ni gukorwo ngirehe haha na najira ndimwire akiri okuo na ari okuo hau hangi ni muramenya githe tiguo eta Honorable David Macharia wa Gathoni. Asanteni sana. Asante sana Nyarari. Eketu Nyarari ya Murang'a rwego wega. Asante sana Nyarari ya Murang'a. Thengio muno. Nonire wega. Utuhere wa Gathoni na bahasha yake. Tucokia ngatho muno. Ni mukwenda kana mutikumenda? Mutikumenda kana mutikumenda? Atumia moda jama saka mutikenda bahasha atumia. Nagana na moko mego. Ni mukwenda bahasha ya Gathoni kana mutikwenda atumia? Lekenya na moko guo ayakana mukura bahasha ya Gathoni guoko. Haya, sieko gamisia wa Gathoni atumia. Sieko gamisia wa Gathoni. Asante sana. Thengio muno Nyarari nitucokia ngatho muno ni njamba iyo itu ya wira yatwarire mai igitwagera barabara ndikariganira Ngai mwanake wa mucenderi andu Gatundu. Haya andu Gatundu nana twana iheo riu watu wa Gatundu andu Gatundu he mundu mwe ambia ngore andu Gatundu eni ukauka cia rende witu mami mwega muno nurangenia na tamukira iheo riu nigetha tuturikireirie oguo tuthie turikireirie oguo mwibange wega ni nyundira twana iheo muri mbere eni mayandari na makutima mundu weyamere nyumba n'umugarirwa yandaga muthingi mwega ndagetarewa murimo wa ije kidogo ndatorera seyo ya mwisho haya ndogama haru mamu wa Sarume na muthuri waku okaya riu aya kaya ne daru tuko twi hasta thiharo nderendo Gatundu nderendo ako Gatundu haria riu turetha kakoto ni kwigikira kiria basi ici maraheo kehari guo ngari ni iria ino ina kugia kabo haya kamera mani ra mufa guo akona guku turena guku haya andu itu ndatwana iheo riu twegere aciari aitu iheo ia tukumaraire andu Gatundu na tuingire na tarwimbo mamuti kuingira uguo Gaima muri eri acio kemeku koke matigire coka thutha hanini DJ gera andu aya karumbo kega ni aciari abata eni DJ. Thengio muno. Ano Gatundu
Ndana magera kamweke gaka ndikuhegera ndikucagura mundu ngotu. Tondå nginya hena muthuri wi haha. Tunaginya athuri batikuri haha baituka. Kawa baituka. Kuja hapa mzee, kuja hapa baba yangu. Ukai athuri ukai. Aya. Boxie hau. Haya, tukwambia he gitaro amena horo maheanaga. Ndana maguite toro na ciondo. Hau niho box. Nigo ndenda ngida maya makumaguria athuri. Muikare hau injui. Esa mwisawa Hena muthuri ngiwe handa atia na kuga wa gatundu. Kuna mwingine mzee? Haya kwambia muthuri uyu. Ohane basa yaku. Wali kwena horo bisa ucio ngi nake ingire ucio ngi tuthi turikiti uguo. Njoke heo kindu kiria basa cigwikirwo. Kitu inaweza wekwa hizo bahasa kabagi kana gato kaundu uguo. Kana mucakirite kega kabagi keha kana kondo kega uguo. Ya, kaundu kega mamu. Kata kaundu gathaka. Kahano obedi muthuri wake. Aya muramani ndukuruga nyitira hau murugamiriri. Thank you muno baba itu. Ndata biha muthuri ucio riu tuyane bahasa itu athuri nio mabagi kwa na bahasa. Athuri nio mabagi kwa na bahasa na kahoro kabisa. Ya DJ yo tugithia na mbere karibu kidogo uguo. Asina ndo gatundo. Kana maingo koro ya kwehorerete onda koya wakano iyo hete kindu kiega mai wangorweno ya kwandikite marusi waku kwaragererie munyende wakomode na igoro itobita mwikire uira uria tuekete kiheji kia gorweno ndiagaiga tuika mai torotanie ndingiwona niangomane tuakarikia kiri ndona mwega toyo. Leo amevuta manga, amepiga luku kabisa huyu. Adagato domoke, kasiro kile waka iwe. Kasiro kile waka iwe, wakiona? Agora eu não vou nem ter vergonha. Asirito, na hora da ivia, mutumia waku. Maija wengo mweta morata. Anagato domoke murione. Alikana nakole tagia. Eni kabisa kengoguo, eni. Kugalera ihumeri kendari sia mwana kamuta mami akamurera na mazina maige basi wadi pamulasi wewe hakura we kutura we ndio muradi me na wale matumia wako kaija leo mweta morata aya boda basa tukatokeza hiyo ajali yake hapo. Asante sana. Karibuni sana. Boda basa. Ani yake horo ni kwa ndwale amenda ina nikienda kuiganira. Ikiwa menenya kwa kana ya mwendo wako anganya kana toradime. Mwendo wako
clear. Thank you muno DJ. Dada rau. Wadomi na kaya ko. Wadomi no naka ufiraga mundu biyo we wajita. Wega biyo thank you muno wadomi. Mutikekere thi arugamiriria othe awasa. Mutikekere thi mutioke inyui. Group yothe, brand group yothe sikujeni hapa. Musiache mtu wenyu hapa. Ninyi muragamia andu ndenda kwagera maito riu nigetha ndimohore aya tuingire riu thiini wa sector ya bahasha. Ici turahana nginya hwaini bahasha. Mam, karibu sana. Riu ri nie ni ndakigia kairitu. Na tondu ni ndagia kairitu ri nie mwana wakwa ni ariaga irio. Tuko tuthikiririe kidogo. Mundu othe arore haha. Kila mtu angalia hapa. Arugagirwo mboco itari thure ikahagirwo na akaria. No riu ni matuikire digital. Nyina wa Salome. Nie ndirenda gukuhe gataruru gaka na ni ngwenda unyonie uria uhuhagira na urihuhaga mboco na mbembe ukihagira. Twikaga uguo. Umwethe mbethi we kairitu. We. Nginya raini ya wegai. Inema gai. Riu mbethi ni ndona uria anjikagira mwanake wakwa. Na ndakena na ndacokia ngatho. Kiu ni githeri. Kamuciara ngi ndio gutikire gicuki. Ni uhuhaga, ni ucungaga na gacuki. Na ndiroka nako. Nondu wake make. Haya haha he nyungu. Nyungu ni gwika atia? Nyungu ni ya kuruga good. Nyenda kairitu kogitawe. Nyungu ni ya mahiga maigana. Good gaka ni gathomithia kairitu gakwa. Nyungu ihagiragwo riko, ukaigira mahiga-ini matatu, ukahagira irio, wahagira irio, ugakerura, ugacoka ugakima. No horo wa kurugarugiria mwanake wakwa gatheri, ko mu ne toimire, agakimirwo kamukimo kega, akaheo, akaiyurwo gathani, ndugukirigwo ni kanyama ni muguri kanyama muno. Ni njona haria akoragwo na nikio hana uguo. Koguo ona gatanda minikie nako. Umenyerere riu kanyama agatherũkĩrio magego ni mathirire gagatherũkio gagacoka gagekĩrwo akaheo kamũkimo gagekĩrwo na gastiu. Sekogami. Mani mutikagũithia ma. Sekogami. Ya tukoto hamwe. Yothiaga thoko. Na reke njuge tondu digital ni ukire. Riu ndirona kũrakuo tũnyamũ tũgathiĩ indo ikaraganĩra bara. Tũpepa bagi tũtũ tũkuagwo. Nie ndenda nyina wa Salome ni urikuaga kiondo riu no ima o digital ucio wa Salome gikuithio kiondo urikuaga kiondo guo Sekogami atumia wathie thoko ugekĩrwo indo ciaku ciothe hau ugoka ukarugira twana na muthuri na andu ta mamũrũgamĩrĩire na arata angĩ amaihũrĩte kĩharo na nĩ twakena nĩ tondũ nĩ tuona uria oigĩte muthuri na Ngai akwende na amwĩke wega no tungata muthuri tondũ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na tione na waiga ũru nĩ ũkũhurĩrio. Sekogami atumia gatoco ndaigua amwĩra aiga muthuri we ũru nĩ akũhure thikũ ici nĩ marakuo ũramacanjia ũkora maronekera kũrĩa Thĩka thikũ ici ũramacanjia ũkora mathire. Haya andũ agatũ twarĩkia haya ndenda kũrehe bamĩrĩ. Thank you. Na ndo bahasha mani murekereirie mutumia mwaniki ma murekereirie ma mutumia mwaniki. Teithei mutumia uyu ma. Emi uguo. Trust akwa wa mbere ucumike trust. Unakuwa bahasha icio. Haya ndenda gwĩta family ya nyina wa Salome. All family ya nyina wa Salome. Family yothe ya nyina wa Salome. DJ tupange na wimbo ndio waingie. Family nyina wa Salome.
Utungatĩri ti ndaci. Aya, DJ, mũtumia wega Rwanda igũrũ. Rwanda igũrũ, ũguo nĩ kĩgoco marenda aya. Wenda kĩgoco. Mũndũ yake. Mwana mũtu waku. Aya, DJ tutirike gaga kĩgoco karimbo kĩega. Karega. Ni Rwanda igũrũ. Aya, kujeni familia yote. All family members. Kama Kasarome. Asante sana. Siku kamisi ya family. Nani na Wasarome. Asante sana. Najua kuna mama. Dada hegere athuri kamweke gaka. Athuri ndiga mubangite ni iheo. Athuri mena basa. Na family. Mwegere mundu umwe. Ule kuri present family iyo. Aya ni ega. Muja no kwaria. Aya maitu. Abaye na kiodo. Tulije na basa hii. Wala ni agocho. Ngai wa mbui wakwa. Niema. Mukahora mahe, Ngai. Twakakarerire wega muno. Ona ngwĩciria ũgĩũka kuma Gatundu. Nĩwarorete. Nĩwakarorete. Aya, ona mamu ũyũ. Yeni, kaita nĩ mamu wao. Ũyũ nĩ mũrũtu waku ũyũ. Ũrona nĩ tũhanaine. Ngai mami mũtumia ũkĩte haha na mũtiki wake nĩ atumia. Nĩgũcĩra mũirĩtu mwega ũguo. Ciĩko ngami cia atumia. Ndije kahutĩria. Mura ngaro no nĩ mũndũ wa Gatundu. Rĩu kairĩtu gaka gakwa nĩ ndakarutĩte kũruga. Ngakera gagĩthiĩ thoko. Hena kĩondo ndĩrenda gakua. Kĩondo tũrehagĩrwo kĩondo. Ngabe chondo. Eni nyimanyitĩre ũguo. Ya tũthiĩ oikereka step by step. Soco gũteithie. Nyũngũ ndĩgagĩkue nĩ ya rũĩma. Nĩ ya rũĩmbo no ĩkue. Nyũngũ ĩngĩ nĩ ũgwati. Niĩ wa mbũi ngĩgũtũma kamahũha nĩ wamenyaga nĩ ndĩrenda nyeni na nĩ ndĩrenda mboga. Koguo ndakwĩraga wa mbũi wakwa ũhanyũke ũthiĩ na kĩondo gĩkĩ. Kĩondo gĩa curia kaigua ngami cia atumia. Ũndehere nyeni na mboga ũgĩkinya ngakwĩra ũkaũngerere. Imũtwe ũngerere haha. Ngakwĩra ũkere hau ũkĩroraga wega tũgunyũ na tũtũ nĩgetha ũruge irio njega. Na nĩkĩo wonekire wĩ mwega ũguo. Mũndũrũme imoro Gatundu oko nginya Murang'a. Ahĩtũka Thĩka ndanamona oka nginya gũkũ. Ciĩko ngami. Aimire Gatundu agĩũkongĩte akĩhĩtũka Thĩka nĩwe ũcio Murang'a. Agĩcoka ngĩmwĩra wa mbũi ndũrĩthiaga kanitha ũguo. Wĩnaku. Ngĩmwĩra wa mbũi. He harĩa ũrĩkagia kĩrĩkanĩro. Kiugo. Gĩkũnjo. Nĩgetha igũrũ rĩaria-rĩ mwanake akaiga nĩguo na ngĩmwĩra kuaga. Oya mũtumia nĩ mũhonoku biũ ũyũ. Akĩagĩra. Mbũi ona nĩ ũrona nĩ maĩ ma gwĩtahĩra. Koguo mũirĩtu ũyũ nĩ nderete biũ. Na nĩ ndĩrakenio nĩ mwanake ũyũ.
Ano kayo siya to kamisi ya mtu leo. Lego ndakuhana okuari. Wapoi. Nuramenya hano ndiraruga githeri. Kupopera umubirire bi. Nuramenya gagua. Muthuri udagucoka kuria ciambikire. Kana supageti. Kana ingi ndiramenya uria ciretwo. Ni hagirirwo githeri. Kana idomi. Na nyungu ya Gikuyu. Cia nyungu ya Gikuyu. Itiracama ta nyungu ĩyo ĩngĩ. Ciena ngũrani. Asina hinya, ni njega. Ni njega. Rĩu niĩ njahĩ. Ũgekĩra. Nĩgetha mũthuri ũcio hai ngĩmwona rĩngĩ ndikamũmenya. Akahenia gĩthigithia. Ithuĩ twamũraga. Twĩkũmarora mũno. Anyorokete Dominic, nyorokete nginya kamũtwe kau. Ona kĩharani ndĩrona gĩkĩrahendi. Ndamu yagĩũka gwakwa. Tondũ acemagira na hau. Ndũngĩamwendire no rĩrekonyira gwakwa. Ana maĩ ma gwĩtahĩra. Ona kũhana gwaku no ndamwĩraga atĩrĩrĩ. Ũgĩthiĩ handũ ndikwenda ũheagwo mbeca nĩ anake. Ngamwĩra Wambui. Nyita nĩ copi. Mamũheaga tũindo. Siko kabisa atumia. Ndiendaga ũhoro wake ona hanini. Nĩ muoni ũhoro. Ndiendaga. Rĩu nĩkĩo Wambui atarĩirio gatũndũ. Ndiendaga aiguaga no gatũndũ. No gatũndũ. Na niĩ ngĩmwĩra Wambui Ngai arogocwo. Na nĩ ndĩrakena tondũ ndĩrona riri wa Ngai. Ona gĩa gũkomera. Nĩkĩrĩ na kĩo hakĩna mũirĩtu. Nginya gĩa gũkomera. Mũtumia yaginya mũirĩtu wake tũbece mũirĩtu. Nĩgetha kaheo nĩ anake. Ĩno aroraga wega ndona. Uga maima ile tu hapa pesa na makoyo ni anake. Haya rora yule na moro bisa. Rora bora na kamera. Lekai tu ya gamije la sia musiario. Ya. Naruma mwani wose kathi. One we mami. DJ wangu amerudi. My DJ amerudi. DJ Double B. Aya tume ngore. Tume ngore. Ada family eje mtubwa. Aya mamla. Come on. Kidogo DJ sikia kidogo. Kidogo. Come on, mandi niwe ndigaje mumenya riu no nginya njerwo. Ngeithia andu aya. Mathani agoco. Ari thore akwa njetagwo Mary Wanjiru. Na nini na Bethi. Na mwaura rĩrĩa okire gwakwa nĩ anjĩrire nĩ arenda kairĩtu kau na niĩ ngĩmwĩra ndendaga ũguo kairĩtu kenyitĩre mwĩra na nĩ kenyitĩire nama na niĩ ndamũhe na ngoro theru kenyitĩre tene na tene na Ngai wa moya mũrathu. Aya thengio mũno mamu abai oro bisa au na kairĩtu gaku oro bisa au we mamu nĩkĩ yakĩririkano. Haya DJ. Haya team Pioneer team. Timu ya Pioneer. Etoka kuna wakara.
Thank you. Wakaro kwa ugamirire Pioneer. Ciugo tu nini. Wakaro arikia. Murega tukumia Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ ithuĩ kĩama gĩtagwo Pioneer. Tuthomaga na Wasarome na kĩama kĩa Pioneer kĩhũranaga na ũrĩu. No rĩu to kũnyua njohi ona gũgũta no ũrĩu. Nĩkĩo gĩtagwo Pioneer. Kĩambĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Rũraya gĩgĩũka gũkũ gĩakinyire 1962 na rĩu tũkoragwo tũhana ũguo. Wasarome nĩ mũmemba witũ na nĩngĩenda kwĩra na mũthuri rĩu nake to nĩ maheo sakramenti onake atũjoini nĩgetha tũkoragwo na athuri aingaingĩ. Ngai nĩ mwega. Tũmũkumie Yesu Kristo. Wena ciugo njega Wakaro. Hũrĩrai atumia rũhĩ rwega angĩkorwo wiki na nĩũranjigua. Hũrĩrai atumia rũhĩ rwega. Ĩndĩ tũgũborora ũrĩa akenete. Harĩa kũrehe nyarari ya Mũrang'a nĩgetha atũrere kĩheo gĩake na atũrere kĩheo kĩa Mheshimiwa wa Gathoni tondũ nĩagũgĩtũmĩtwo. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. DJ Ese nyarari ya Mũrang'a arete kĩheo gĩake na kĩa Mheshimiwa wa Gathoni. Sasa ya wera mũthuri gĩthete na ngatĩĩa warutire atumia mĩgongo mĩtũngi DJ shikilia kabisa. Thank you Mũrang'a ya Mũrang'a cokia ngatho nyingĩ mũno kwĩ mũthuri ũcio na nĩtũrakĩmũmiss. Ũkĩmwĩre ũguo. Haya tũgĩtua wega. Rĩu haha nĩ ha mũrata. Mũrata wothe wĩna kĩheo kĩa mũhiki witũ kana mũhikania witũ ndĩrenda oke rĩu. Mũrata wothe wĩna kĩheo oke rĩu. Haya DJ mũrata wothe oke ũkĩte ũkageithia mũhiki witũ na mũthuri wake. Mũrata wothe Mala mundu rali mogia kega Pena que yo te que baina Putraga kinya miro ya milion Maneka era na mabaino Kana kira muno da kerimo Eni brata ove kira Pena mismo futia uri pokiro Korea que kira Angalia picha pale. Eni wazee wazuri. Angalia picha, kamili kukana, namuradi mbona kaya. Mreha modosio. Mreha. Aya, kamera, mwangalie kamera. Mwangalie kamera. Okuliohikana yagetera kariganiro ngainyazo iyondosio igori matumia lewanate makijira Jehova ndwerekia erae otumia menyere ona tondunike okangaire najuge akamukaje mukaya yabiki haya naya moto
Haya. Endi oge tora mwenda ine koragiro ine ndani olione okirereria ora mwenda kwani enole ora kiambere otulio mutigurana murata oge ikirere na kireo ikimwolera atia koro Iguraga kanderia muno Kandai na negu Iguraga kaneta muno Nedoraga sasa Akina soso ito Ura matora netia mure Idiga meja muno Kandarora baba Namami kamenyori muati Apeke Ohikiwe murio Ae murio Ohikiwe murio Ae murio Bisa bisa Murio bisa Ae murio Ohikiwe murio Ae ohikiwe murio Para zawadi tukitoka unapana zawadi kutoka hai Ngumi andaluwa kiona kone kete mono Ngumi hawa andamwa hikena mono Inamane nyaga ine motombera tulia Yewa matoke na gira katika mbone kene mono Mbona kingai Olinde nyasani kete yake Ohikiwe murio Ae murio Ohikiwe murio Ae murio Ohikiwe murio Ohikiwe murio Ae ohikiwe murio Emuratoke Iliana taru Shikiria DJ Shikiria DJ wangu DJ Double B uko futi Ndukathameka uko kujokeria Kaundi kaiguaga rio tajo Aya, natore kina rata ya mwisho. Mbele ciana cia nyina na ithe wa Salome. Watoto wa mama na baba Salome. Ndio apeana zawadi. He mundu watuo murata. Ndera section ya rata riu. Na kidogo. Na mwangalia picha. Murare picha. Ena picha cia haha. Mukarora picha. Mukarora picha. He muratoka watuo na hau. He murata uraigua kuonia Salome uthio wake kana ithe wa Salome uthio wake ukaya rata ukaya niguo eni na mutigathie keki ni nene mutige keki ikuo haya aiko no pesa kusia thimo-ini aiko kia gukige thimo-ini aiko ndakona kiona thimo aya thimo yaku riu Oya thimo yaku aiko kirage thimo-ini na hota kuheanira namba ya thimo ni 0721 548 605 0729 548 605 Yegere tada miniki wana gweko umenye si sawa 0721 548 605 kuna ana wazee haha tuone kiheo baba itoe haria nimeanete haya nimeanete mosa wai haya sana cia nyina ni la Salome ni mwifagire watoto mmejipanga kana nyume hau haya gethanage mutumia ndeka ni muturikange thi Ndari wa Yesu uroka ringi andu a Gatundu na nyina wa Bethi nie ni njitagwo Mary Njeri wa muthuri ugwitwo Peter Njane andu aya manyitithanio umuthi nio maciaririrwo nie tondu uhiki uria twirigite wari wakwa na muthenya uria ndaheirwo marua ndehe kanitha-ini ndageithirie Bethi marua mathomwo ngimwira atiriri na ni ndirenda ndimugeithie angeithie uria angeithirie hindi iyo na akinyuaga kofi kanini tarekei muigwe uria ndamwirire Bethi ni wega muno na ni ndirenda unyume thutha next ni we na Bethi na muthuri wake na akiari ndereba wakwa ndari njikire uhiki mucii no akinjira kuringana uria mari urata na muthuri wakwa na ni akoretwo ena thina wa mwiri kahinda
kahinda ka miaka 3 no yo ni wena na nindigiite ndiika nginya muthuri ucio arenyitira sakramenti akinjira kungua nginya haria hothe ngwenda akinjira ngari iyo ni nie egukua nie ndamakire muno tondu nie ndaugaga uhiki twikire nja kuringana na hinya wakwa ria ndarie no Dominic ni igwire nduti muno na Bethi ngimera nie ndirenda munyume thutha undu uria ukire bani nie ndieciragia uguo niguo kuri na Bethi ona aiguaga nitamunyitithirie kindu kinene muno na Dominic ni ndirenda ungeithie ringi uria ndageithirie Bethi no ririkane ndi mworirio kanitha-ini na muthuri wakwa o mundu akiurio kiuria giake eika na macokio maria mwacokirie njikite kamugwaga ona nimo maciaro ma ihinda riri tondu uyu oririo kiria ndeire Bethi agigicokio ria acokirie nake wakwa hindi wari no gima wa mwiri akiurio kiria anyendeire na kwari atumia ingi agicokio ria acokirie no ndirenda kuga atiriri riu ni hindi njirikitie kuona thi ndungata ya Ngai ndigwetaga kiugo gikorira thi tondu riu nie ndirekire mweri wa 9 mweri 20 nake o ni Bethi ni arekia kunyita yake muthenya wa umuthi na tuturiria wendo ucio tondu riu nie ndikirugamirire muthuri wakwa tondu ndekinya haha asante kuringana uria hana na murathimo muno andu aitura riri ni Ngai ni tondu ni munyitagirira andu na njira nene muno na mundu arathimagwo na njira ciake ciothe handu cia ruma miumagarire yake asante sana thengio muno murathime na mwike wega thengio muno uri mutuso rwire wega haya nundu wa kamera gutikaingire nduma dada keki metro ni akwa akihariria dress iria akwa akihariria haya ciana cia nyina na ithe wa Sarume weku twene nyamukurigia na nyamukuhiga iheo mumemaliza mko sawa haya DJ tegea karibu kidogo tuweka ngai haya hao ni watoto siekogami Sisi nasi ya gaisi sianaje gama sianaje gama haya kusika zaidi mpika bora bisa yake hapo bisa yake hapo kia nyumbonite kabisa DJ. Haya, thank you. Dada mwana na mukuru ya, ule mukuru ya mwana. Ule mukuru. Haya, mkiwa wote, jina tukimalizianga. Ni jina yako. Hamari tujiza kwa Michael Mwawara. Ni papa na mami. Ndemedete muno. Ngai amurathime ni undu wa guka muthenya uyu. Thengiũ muno. Karora ni kega ka mwana kesio. Haya. Murega. Waramereria uyu. Waramereria mwana kesio. Pai. Tuoria. Na hena ngi mukuru. Ndai hakui. Uri ni kurumereire. Nadipon. Ura nake ne? Thank you. Tugeithie. Murega. Hamari twajetago mere na nini Thadborn na nikwenda kumwira Ngai amurathime ni gwitikira guka muthenya wa umuthi kunyitanira na ithuĩ. Amen. Mimi basi ngoja kama. Karibu nikao kaile tukau. Kazi nikuja pia wewe. Hata ni brother. Murega. Hamari twajetago Michael Ndungu. One baba munini na mami baba mukuru na mami mukuru ndake na muno ni guka na Ngai amurathime ni wendo ucio wanyu mwega karani kaja beo asante sana dada udahero keki matron ihenya keki matron ni wito wa Michael rega listika kidogo haya keki matron mama Michael haya wimbo kidogo DJ
Joga keria leo, joga kiheo kiu haria leo. Haria ngari nera cirambako, kiheo kiu joga keria haria. Kiheo kiu joga keria haria. Mwana kwa eni, nitara kiheo kiu joga keria, joga keria. Joga kiu joga ki hau. Joga kiu duga. Ya kibatron kucha. Nani mahana o keki we. Uhana o keki, kinyothi uhana o keki. Tani watu kurenga. Haya, mama Mike ni mwega, nigaki makitodi witu mwega, ukibatara mundu gukurengera keki wega. Aguthaka rigo mbona, tiongo ni uri mukuyonera. Karibu sana. Asanti. Muriega inyuothe. Muriega. Kamweno. Muriega ringi. Ngwiciria matirenda keki. Mike coka na kuria. Mike oka. Nikwenda kumaigua ya kani malaria. Ritwa riakwa njitagwo Elizabeth wa Maitha kana nyina wa Maiko. Wasarome ni muiru wakwa. Na ni aranjihoire ndimurengithirie keki. Na ngirengithia keki ino ni kwenda mundu wothe uma na thuti o hiki akorwo hakuhi. Mundu wothe uma na thuti o hiki akorwo hakuhi. All bride group wote wako wapi? Ya. Kamutigire muhiki wanyu. Nyuothe haho mundu wothe uma na nguo yo hiki. Kamutigire muhiki wa nyuma. Umugire mumukinyirie stage. Ngire rwimbo moke. Arugamiririe othe. DJ, today is my wedding day. Mundu wothe uma na thuti uguthimite thuti ni undu wa muthenya uyu. Ya. Nginya wasiku ona siku ona no kundungetwo nawe. Ngai. Mandewe. Wewe siko na ndirakuona na kuona hapo. Aya kujeni tu tumalizie, nikumalizia sasa. Na muharakishe. Abajoni. Aya tuharakishe. Tulikuwa wengi by the way. Dirona adora mama na t-shirt cia white ono mwe ndiri mundirona t-shirt cia white. Wanyaruka amevaa t-shirt za white. Bride squad mko wapi? Wote. Bride squad all. Moses wacha kujifanya pande hii. Moses ni vile anapanga maneno pale lakini nafikiri ako fit. Hata kwa muda. Haya tuwezi ugo Bethi akoro haria kinga pale. Bethi wero thie wika. Ona MC ndakamurumirira. Ngai mabegi ma. Tengera. Eka kuoka wanyita katika gutega ma. Makoro igwa wega ma. Haya. Yepio. Kuna vile ningependa kukuona, nikwambie vile nimeshinda. Hapo. Tolore eni. DJ kidogo. Aromerera ni mundu wothe wina ngue hana yake. Hana yake. Uyu ndagathi. Teto tole. Ndothe ina irinda haria. DJ. Toka ya tumia. Unakimbia. Wadi wete. DJ. Wadi wete wewe ngombe. Kuna vile natamani kuwa nawe, uwe karibu nami, niwe karibu nawe. Shukria. Nitafutie, today is my wedding day. Rainia ando ere Bethi ike. Na to ile tutu nini? Ere. Mufanga ngene ndo wa time. Na muharakishe. Bethi goka mbere, Bethi goka we. Au. Aya Rainia ando ere. Ere na muharakishe. Dokea. Kuja bado. Haya kuja. Dreda Bethi aleho ni jeshi yake. Soma hapo. Okay, ana hiyo si yake kana ni ile. Hapo. Kuja. Tumia mukenia gwake nyumba ri. Kana MC yake hata kana gikoria areka ri. Aruta wira wake Mshike tu ana shida huyo. Agekaga atia? Riu Dreda Bethi oke akinaga arore mucere kana ni uhuire mae.
arehetwo nĩ Jesio yake. Today is my wedding day. DJ. Twende. Yaani makaondorie. You were looking so good for me. I wouldn't know this, baby. There were never worry. The way you walk, the way you talk, you make it easy. Give me to the top, so what's wrong? Wow, makofi kwa Beth. Makofi kwake. Angalia mchele kama imeiva. Wewe sawa. Wewe. Wanagia kwa. Sawa. Nimo umai. Wewe sawa. Nimo sawa. Leo ndirenda atiriri. Uthi ugire Dominic we ithe. Nigetha agiuke riu ukimuihurira irio ici. Dominic we. Tondu ringire hewi. Arigareirwo niwe. Wikoma endia iyo. Bethi utigire mundu waku no kwirire. Nikuici maraca choko na rona kira nguru na naki arorokete kule kamuko. Ngware. Na kwirire. Ha! DJ ke sauti. Ana mundu waku wena. Makofi kwa wao, si amemtafuta? Mpigieni makofi. Sasa nataka mwende munilete wazazi wenu. Rudisha hiyo wimbo. Mungu ametuunganisha ama tuende na hiyo tu. Maisha na maya. Hiyo maisha ni maya. Maisha na magirire maya. Haya DJ. Wazazi wenu. Tuweke Jamii Music. Koroga jiko. Ate. Okay. Riu ndirenda munyite kahiu gaka na Bethi ni kwamba ahoere irio ici citikurio citari hoere ambe ahoere. Rekei tucokie ngatho Tunaomba ni undu
nĩũndũ wa mwathani gũtũhe gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Aya na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Ngai rathima irio ici tũkũrĩa nĩ ũtana waku tũgĩe na hinya wa gũtungata wega. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Tũmũkumie Yesu Kristo, tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Mũhũrĩrai rũhĩ. Aya ndenda rĩu mũnyite kahiũ gaka mũrenge keki. Nyamo DJ kidogo abotige hanini haha nĩ ndona ta hena mũhari, hena mũhari wa Bible ndĩrenda tũthiĩ tũthome tũtarĩrie Isaia 41 kamũhari ga 10. Ũcio nĩ Dominiki. Ndigũkwĩra ũrĩa araiga ũthiĩ ũthome nĩgetha ũmenye message ĩrĩa ĩraheanwo nĩ keki ĩrĩkũ? Ĩyo. Keki ĩno. Haya. DJ wa noma. DJ double beat. Haya. Keki nĩ yatinangio, irio nĩ cihũrwo, rĩu reke tuone Bethi akĩrũmia Mwaũra. Nĩ ndehero gatĩ harĩa, niletewe kiti. Kiti nakuja nayo. Hapa. Uruka hapa ito noko kama unogire mai. Uruka hau. Para hau heo irio. Mwenyewe bazu. Ni. Tengera. Wewe ni woga tengera. Watoto nyuma kidogo utamuita mkule keki sawa? Watoto haya mnapigania keki. Unapiga wewe ndio keki wewe. Nyuma. Muthuri aheagwo irio akinagirwo. Tafadhali. Mungu ametuunganisha mimi na wewe. Mahutile kwa DJ. Oh, sawa. Dawa nyuma. Mendi bino horo. Maisana maya. Todie toga kene. Maisana maya. Amwe ihenya ya. Apigiwa makofi. Mate no rete.
Sokera rege. Ai. Muthuri ndaheagwo irio na ihenya ũguo. Mbona miaka horai? Ai, nĩkĩĩ ningĩ. Kahora. Nĩgũcoka. Nĩrenda wathi. Yathira. Ongeza volume. Ongeza volume. Hiyo. We muthaka mũno mwendwa wakwa, njata yakwa ya kĩroko. Taihũa Sharon, werire gũkĩra rũru. Ũramũkĩra thahabu, gũtirĩ wĩnya ta wanyu. Nĩũhotete ngoro yakwa. Ũnyonetie wendo mũnene, ũkageria ngoro yakwa. Ũkagarũra ngoro yakwa, ũkahe ũtũro mwerũ. Aya DJ. Wanawaregithia no yathie mũmero. Thugwa mũthuri nĩ araitwo. Nyamũĩnda. Tũragĩrwo ngirathi. Nĩ araitwo. Tũragĩrwo ngirathi nĩ ũndũ wa kawaida. Nĩ ahurwo. Hura mũthuri ũcio wega iromo icio nĩgetha igue mũthuri mũkũrũ. Nĩ ahurwo. Ahurwo biũ. Kwanja ahurwo. Good. Rĩu-rĩ, Dominic ndwagĩkena mũno. Waigua wega biũ. Amuka. Haya. Ũkĩra mũthuri. Wazeni wa noma. Kai. Asal mati aku tekawe. Rakara. Kaya ibu, rakara biyo biyo. Amuka. Pia wewe amuka. Ama hujapanguzwa. Wewe. Hujapanguzwa. Magokĩra ũbũra idia aya. Maimba haha. Makaima mandi. Sasa ndona ta matanamenya. Ndona ta mamenya biũ. Asa. Ndona ta mamenya. Warudi kando. Ekera keki yangu hapa. Ndona ta matanamenya hii. Huyu anaitwa nani? Mr. David. Mr. David. Epuka hapa. Huyu mmoja atuonyeshe venye kunafanyagwa. Mũndũ theka ya ngũbia teno yakwa nĩ acomora gata na ihenya. Gata nĩ agĩa na ihenya. Mũndũ theka ngũbia gacia mani. Endi. Tuonyeshwe. Na kagũrũ ũguo. DJ. Mamu atuonyeshe. Sauti.
kama marori ya wewe. Unasema mtu mwenye lakini wake wewe. Usipokuwa umetaka mtu wake wewe. Nasema ni yule akua. Mundu agegutua. Igira ha iguru. Mundu agegutua si amani. David, pia wewe tunataka uonyeshe. Yes, mwenye tunaendanga. Anga tomuka na moyo wendo jainzini hanyu. Nemo parodi. Nemo parodi. Nemo parodi. Na mchunge inafunguanga mtu makini sana mtu makini sana. Nebi yake ino gathira uma ile. Ino no eko mijokere eko nine mmoja. Rudi kwa mtoto Hii ni mbaya. Hii ikichemuka mtapotea hapa sana. Twende hivyo nyuma ni wewe kama mfarodhi no ginya tu no kona maundu maingi muno. Akora wale morito. Ni nyuma. Mtoto wote nyuma, please. So sindio? Sina nataka mama uwe na macho mazuri kesho. Sina kupenda? Tukae hapo nyuma sasa. Sindio mama? Tukae hapo. Nikasema ni arorie tondu ni akewe na horo uyu. Ena mwe kunoro. Na mwe kunoro. Ija itoikia guo. Ata.
No mureo mugithi kurekereria hora. Wow, abai muhore mahi. Biuru tondu turathi kurekereria. Wapi makofi mazuri? Wapi duru? Wapi duru? Matroni anaweza hawezi? Matroni anaweza hawezi? Amecheza hajacheza? Wapi duru? Nini wako faili? Unataka kutikare mono. Direta Bethio yake, Dominic yake, David yake na Virginia yake. Thank you. Mtu achukue yake. Haya. Warai, oza, torai, sawa. Luana kwa monyi tete. Sigira harubi. Bethi ahe Mwaura yake. Mwaura ahe Bethi. Virginia ahe David. David ahe Virginia. Kabisa. Namna that. DJ. Arogamelio we. Aire tumeko. Brenda skodi kwa wapi? Skodi yote kwa wapi? Skodi tueko. Kiraite haha acha Gere haha. Asiari katondo, moke maikarira ici. Tutulie tunamaliza by the way. Wazazi wa katondo hapa. 10 minutes tumalize. Siangalie pande hii. Siari katondo moke maikarira. Asiari katondo toke haha. Asiari katondo moke maikarira ici. Best couple hapa. Best couple pale. Hapo. Wazazi hao wengine wa Murang'a, Kagurumo hapa. Wazazi wa Kagurumo hapa. Ni mmoja ama wawili? Wawili Kagurumo. Nikupe kitu kingine mato. Wazazi wa Kagurumo. Amwarakishe. Kabisa DJ. Hapana, tunaanza na hiyo nyingine. Haya DJ kidogo. Anza na hiyo. Mama maitokana, iko sawa? Ndĩrenda mathi macerere aciari tũkwanjia na aciari a Dominic kuma Gatũndũ. So Bethi ũkue kĩondo kĩa mũciari, nake Dominic akue kanyamũ mangĩrũma. Please, karega staki hapa sawa? Tũrathi tũthite Gatũndũ rĩu, tunaenda Gatũndũ. DJ endelea. Hiyo ulikuwa umeweka ngai akurathime. Mararo sikime
Okay. Kuja pande hii. Twathiĩ Gatũndũ. Kũrĩa ciarĩ aitũ. Space hapa kidogo. Kuja. Shikilia. Kujani sasa tuende Kagurumo. God bless you. Kujani tuende Kagurumo. Kata hiyo live. Nikate. Mami, naitwa Motiari, nenda kausakia gadone kotiara na kundera. Mami, naitwa Motiari, nenda kausakia gadone kotiara na kundera. Mami, gai yako ya kene, kanyulia wanyonire, kongo maito na myo wako. Mami, Shikilia DJ. Nakwenda adhura kumoja mtigake magoro. Haya, hiyo ingine tunaenda kwa best couple. Mwenye tigake abate. Best couple aitũ maikaraga Nairobi. Ũguo tũrathiĩ Nairobi. Tunaenda Nairobi. Twathiĩ taũ. Dominic Abebe. Tumeenda Kanairo. Tuende Kanairo. Baby beba hiyo, tuende Kanairo. Tumeenda Kanairo kupata Devi. Ngari ya Gatũndũ ndĩrero nĩ gũthiĩ rathiĩ. Nairobi, tũthiĩ Nairobi. Agamaito, mamere, endoka. Baba,
gothie kioro ndakakumbana na njokia gatho matuko maingi ndikuona ngagĩa na thayũ mũrĩa magegania mabatha maitũ nĩ mũndendete waje mũcangirie mũciari na mũrĩ sawa na ruaga kia wega mũno kwario hĩndĩ ndarĩ kĩongero ndĩthĩinĩ wa nda yaku mũnjiari nĩgetha gathire ndeo yume ũnjũrage nduĩre mahĩndĩ-inĩ marĩ na kĩhoto gwĩka ũndũ ũcio Ngai agĩgwĩkĩra tha cia mwana wanyihirie kĩoro kana gĩthaka mũrĩa magegania mabana maitũ nĩ mũndendete maitũ witũ nĩ kwendete onongĩgakua marĩ kwerũkĩrwo maitũ nĩrugaga mwana kĩomererio kĩnyiara atiarĩ na mĩtheko manyitĩte gĩkuo na mũbomeri na kũrĩa nake wanjiarire mũrĩa magegania mabana maitũ nĩ mũndendete Oirikana mena mwanona ngaigwathani na gaconoka ndanamũrĩrĩra ndĩ mũrwaru ndamamũraria mũtarĩko ndananuguna Toni Wasiko wa Karo ũkaigua ũteithĩrĩrie nĩ kũgaeno wata wa John Wasiko wa Karo Toni Wasiko wa Karo ndina kengi hena Daudi na Johana Karongo Johana ai Johana kabisa mlima wewe Daudi Endi kama kwearia Daudi toa kwanza leo. Sasa ndio kuna mgeni ya kumalizia nyuma sasa kwa tent. Kila mtu ana kwa tent. Mnalatoa huko nyuma. Kwa heshima kuu tumutambuleta muno mafansi aitu. Ambasabu tumutambuleta muno masambi kima itoma. Tukumungora. Tumekia aha dakika 20 rero hau.